Kɔkɔe, mehiã wò. Gbɔgbɔ kɔkɔe, mehiã wò. Gbɔgbɔ kɔkɔe, mehiã wò. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen, amen. Mawue nye gbɔgbɔ. Dieu est esprit. Eye ame sia ame yi ke dzi be yeasubɔe la, wòasubɔe le gbɔgbɔ kple nyateƒe la nu. Et tous ceux qui veulent l'adorer doivent l'adorer en esprit et en vérité. Tsakatsaka ɖeke meganɔ eme o. Qu'il n'y ait pas de confusion. Woŋlɔ ɖe ŋɔŋlɔ la me bena Il est écrit. míatsi tre ɖe ame yiwo ke le tsaka mawunya míawɔ nu ka míatsi tre ɖe woƒe nyagbɔgblɔwo ŋuti. Il est écrit que nous devons dénoncer ceux qui mélangent et confondent la parole de Dieu. Elabena wogblɔna bena Mawue yewo le dɔ wɔna vɔa wotsɔ woƒe agbenɔnɔ kple nuwɔwɔwo ɖe fia bena menye Mawu Yehowa ŋusẽkatãtɔ la ƒe dɔlae wonye o. Parce que de telles personnes disent qu'ils travaillent pour Dieu, mais leur caractère et leur manière de vivre, leurs actions démontrent qu'ils ne travaillent pas pour le Dieu Tout-Puissant. Eya ta Kristotɔ adodui kple pastor adodui, mawudɔwɔla adodui ɖe e defend na Mawu ƒe nya. Et donc tout vrai chrétien, tout vrai pasteur, tout vrai serviteur de Dieu défend la parole de Dieu. E defend na Mawu ƒe nya eye ele bena wòa defend vevie kple eƒe agbe. Il défend la parole de Dieu et il doit le défendre de sa vie. Ele be Mawu nya na mi nya be ɖe ŋkeke mamlɛawo dzi la, gbɔgbɔ vɔ̃wo kple alakpa gbɔgbɔwo kple woƒe nufialawo woava eye woatsaka Mawu nya, woaflu ame geɖewo eye woatra mɔ ame geɖewo. Parce que la parole de Dieu nous fait savoir que dans les derniers jours, il y aura des démons, il y aura des esprits séducteurs qui viendront avec des doctrines de démons et de fausses doctrines pour tromper plusieurs et faire dévier plusieurs de la voie de la vie. Mie Mawu na mietɔ dɔ ɖe dzi le Togo dukɔa me abe ƒe 50 ene eye nyɔnyɔ va hena gbedodoɖa kple Mawu subɔsubɔ ye ta William malɔ̃ bena ame aɖeke nava ava gblẽ me o. Dieu nous a fait commencer un ministère très précieux ici au Togo il y a presque 30 ans ou plus de 30 ans de cela. Et grâce à cela, il y a eu le réveil au Togo. L'apôtre William ne permettra pas que quelqu'un détruise ce réveil. Évangéliste ƒe dɔdeasi nye be wòaɖi tsa kaka nyanyuia le dukɔ yi ke me wòle. La mission ou le devoir de l'évangéliste, c'est de se promener et annoncer la bonne nouvelle dans le pays où il se Yena be trouve. Mawu na me kaka nyanyuia le Togo dukɔa katã me. Mede préfecture 31 katã me eye me kaka nyanyuia eye me gblẽ Abosam ƒe dɔwɔnawo eye nyɔnyɔ va edzi eye gbedodoɖa va edzi eye ame geɖewo kpɔe bena ele bena yewoaʋu gbedoɖaƒewo kple tsɔtsiwo eye wòle dzi yim egbe. C'est pourquoi le Seigneur Dieu m'a permis de propager la bonne nouvelle sur toute l'étendue du territoire togolais dans les 31 préfectures à l'époque. Et grâce à cela, il y a eu le réveil et ce réveil a commencé à continuer jusqu'à aujourd'hui. Ekpɔ eyi menye évangéliste vrai vrai nye meɖo gbedoɖaƒe o. Puisque je suis un vrai évangéliste, je n'ai pas créé de camp de prière. Elabe menye gbedoɖaƒe ɖoɖoe fia be nye évangéliste o. Parce que ce n'est pas le fait d'avoir un camp de prière qui démontre que tu es évangéliste évangéliste. gɔme nye ame ke yi ke kakana nyanyuia. L'évangéliste veut dire celui qui propage la bonne nouvelle. Eya ta nyanyui kaka lae menye hafi va yi ɖe suku, hafi va nye pastor, va nye alẽviwo dzikpɔla. Donc j'étais évangéliste avant d'aller à l'école biblique et de devenir pasteur, berger des brebis. Menye pastor ye menye hafi va nye évangéliste o. Je n'étais pas pasteur avant de devenir évangéliste. Évangéliste ye menye hafi va zu pastor. J'ai commencé en étant évangéliste avant de devenir pasteur. Eye megakpɔtɔ le évangéliste kple pastor ƒe dɔa dzi. Et je continue dans le ministère de l'évangéliste et de pasteur. Eya ta nye meɖa ɖe mɔ na ame aɖeke le Togo nyigba dzi bena wòava tsaka dɔa na mi eye mazi kpi o. C'est pourquoi je ne laisserai personne venir mélanger le ministère de Dieu au Togo et me taire pour le regarder. Ne mekpɔ ame aɖe bena menye mele Mawu ƒe fli me o, mi kpakple míanɔ ka ɖeka me eye madze agbagba bena matsi tre ɖe eƒe nuwɔnawo ŋuti. Si je vois quelqu'un qui ne fonctionne pas dans la voie de Dieu, je ferai tout pour dénoncer ce qu'il fait et pour le corriger s'il le faut. Ne ame ɖe yɔ atra Togoviwo ɖa le Mawu gbɔ ne woava yi ɖe amegbetɔwo ƒe subɔsubɔ gbɔ kpakple gbɔgbɔ vɔ̃ɖewo ƒe subɔsubɔ gbɔa, William ya ne mekpɔe ko ame dza ƒo nu tso ŋuti. Si quelqu'un veut faire dévier les Togolais de la voie de Dieu pour les amener dans la voie de la religion humaine ou de la doctrine des démons, lorsque l'apôtre William Tété le verra, il le dénoncera toujours. Elabe dɔdeasi yi ke nye apostolo ƒe dɔdeasia ye ma. Parce que c'est là le devoir de l'apôtre. Apostolo ƒe dɔdeasi ye be wòa defend nyanyuia. Le devoir de l'apôtre est de défendre la bonne nouvelle. Bena amewo megatra mɔ o. Afin que les gens ne dévient pas. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa me. Au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Amen. Eya ta le fie le fie ya mi gava mia gbɔ. Et donc ce soir, nous sommes encore avec vous. Mègalé fum ɖe nu yi nu ɛ ɛ dɔ yi ke wɔm le la ta o. Ne me haïssez pas à cause de mon ministère. Ne mía ame ɖewo mi meli ye mi tsi tre ɖe alakpa nufialawo kple alakpa nyagblɔɖilawo kpakple gbɔgbɔ vɔ̃wo ƒe dɔlawo ŋuti wa ɛ ɛ nu ka réveil ya dome la gblẽ. S'il n'y avait pas certains d'entre nous pour dénoncer les faux prophètes, les faux enseignants, les doctrines de démons, le réveil serait corrompu depuis. Eya ta migalé fu mí o. C'est pourquoi ne nous haïssez pas. Mègalé fu William Tete o. Ne haïssez pas l'apôtre William Megagblɔ be Tete. nu ka ta William Tete le nya ma gblɔm ɖa hã o. Ne dites pas pourquoi est-ce que l'apôtre William Tete dit ceci. Elabena nyemedi bena woaɖi gbɔ̃ míaƒe ministère o. Parce que je ne voudrais pas que notre ministère soit rendu vil. William Tete medzi bena woaɖi gbɔ̃ Mawu ƒe fiaɖuƒea ƒe dɔ kple míaƒe dɔ yi ke wòtsɔ na mí woyɔnɛ be woyɔe bena bubu ƒe dɔ bubu bubu ƒe dɔ dɔ yi ke nye honneur yeƒe dɔ nye Mawu dɔa. L'apôtre. Madzi be ame ɖeke na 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 nana be togovia nɔ fewu ɖum le mía ŋuti be hɛ mikpɔ wo ɖa mikpɔ wo ɖa mikpɔ wo ɖa ɛɛ nu ka wogblẽ wo wona ga wo wotsɔ ga na wo ye wole nu baɖa wɔm. Non, nyemedzi be akpɔ se nya ma. L'apôtre William Tete ne voudrait pas voir le ministère de Dieu être avili ici au Togo parce que ce ministère est un ministère honorable, un ministère glorieux. Et donc, je ne voudrais pas qu'on dise que voilà, les pasteurs, on leur a donné de l'argent et ils font n'importe quoi. Moi, je ne voudrais pas entendre dire cela. Mawu ne yra mi. Que Dieu vous bénisse. Míakpɔ Mawu ƒe nya ɖe le Yesaya ta 55. Allons dans la parole de Dieu dans Ésaïe 65, Ésaïe 55, pardon, Kpukpui 6. le verset 6. Midi Yehowa ŋkeke ale si wòle gaglãgbe. Miyɔe esime wòtsɔ kpuiƒe. Cherchez l'Éternel pendant qu'il se trouve, invoquez-le tandis qu'il est près. Midi Yehowa ŋkeke ale si wògakpɔtɔ le gaglãgbe bena woate ŋu akpɔe. Ne wodzia, woadza akpɔe. Cherchez l'Éternel pendant qu'il se trouve, c'est-à-dire pendant qu'il est encore à découvert. Eye miyɔe to gbedodoɖa me esi ke wòtsɔ kpuiƒe. Invoquez-le tandis qu'il est prêt, tout prêt. Alléluia. Amen. Ta dɔdasi gãtɔe nye be míanɔ gbe dom ɖa bena Mawu nate ŋu ave mía nu. Et donc la plus grande mission, c'est de prier pour que Dieu nous fasse grâce. Elabe Abosam kple eƒe dɔlawo la wonya be yewoƒe game su vɔ. Parce que Satan et ses agents savent bien que leur temps est déjà proche. Eye wotsi tre ɖe Mawu kpakple Mawu fiaɖuƒea kple Mawu ƒe nyanyui gbeƒãɖeɖea kpakple Mawu dɔwɔla adodoewo ŋuti bena edɔa magayi dzi na Mawu nyuie ɖe o. Et ils sont contre Dieu, ils sont contre le royaume de Dieu, ils sont contre la mission de l'évangélisation, ils sont contre les serviteurs de Dieu, afin que le ministère de Dieu ne fonctionne pas comme il le faut. Eya ta míagakpɔ Yesaya ƒe agbalẽ ma ke ta 56. C'est pourquoi nous allons encore dans Ésaïe 56, Kpukpui adrelia. le verset 7. Mana woaɖe nye to kɔkɔe la gbɔ. Je les amènerai sur ma montagne sainte Eye mado dzidzɔ na wo le nye gbedoxɔ me. Et je les réjouirai dans ma maison de Mado prière. dzidzɔ na wo le Mawu ƒe aƒe me. Je les réjouirai dans la maison de Dieu. Menye gbedoɖaƒe le afi ɖe o le Pas Mawu ƒe aƒe me. dans un camp de prière, mais dans la maison Gbedoɖaƒe de le Dieu. vovo na Mawu ƒe aƒe me. Le camp de prière est différent de la maison de Dieu. Eye mado dzidzɔ na wo le nye gbedoxɔ me. Je les réjouirai dans ma maison de prière. Woƒe numemevɔsawo kple woƒe akpedavɔsawo adze ŋunye le nye vɔsamlekpuia dzi. Leurs holocaustes et leurs sacrifices seront agréés sur mon autel. Vɔsamlekpui nɔna tsɔtsixɔ me ye. L'autel de Dieu est érigé dans le temple de Dieu. Vodu subɔlawo tsɛ woɖo vɔsamlekpui. Mais les idolâtres aussi ont leurs autels. Occultetɔwo tsɛ woɖo woƒe vɔsamlekpui le afi yi ke wodona go le. De même que dans les organisations occultes, ils ont leurs autels. Mamisiwo ɖo vɔsamlekpui. Les adeptes de sirène ont leurs autels. Ne yi ɖe mosquée me tsã vɔsamlekpui li. Quand vous allez dans la mosquée, il y a des autels. Ne yi ɖe catholique ƒe tsɔtsixɔ me vɔsamlekpui li. Quand vous allez dans les temples catholiques, il y a des autels. Vɔsamlekpui le vevie. L'autel est important. Yehowa be míadi yi ne míakpɔ yi le eye elabena ye le gaglãgbe. L'Éternel dit que nous devons le chercher, le trouver parce qu'il est toujours à découvert. Eye míayi ɖe yiƒe kɔkɔeƒe la. Et que nous nous rendions dans son lieu Si saint, ke nye yeƒe gbedoxɔ me. qui est son temple. Afi mía míawɔ míaƒe numemewo kpakple akpedavɔsawo kpakple vɔsa bubuwo le. C'est là où nous ferons nos sacrifices d'holocauste, nos sacrifices d'action de grâce et d'autres sacrifices. Woawɔe ɖe yeƒe vɔsamlekpuia dzi le tsɔtsixɔa me. Qu'on le fasse sur son autel dans le temple de Dieu. Elabena Car woayɔ nye aƒe be dukɔwo katã ƒe gbedoxɔ. Ma maison sera appelée une maison de prière pour tous les peuples. Eya ta megatsɔ gbedoɖaƒe kɔ compare kple Mawu ƒe gbedoxɔ o. C'est pourquoi ne comparez pas le camp de prière au temple de Dieu. Enu baɖa ɖe sia ɖe ate ŋu yi dzi le gbedoɖaƒe. Tout acte d'ignominie peut se commettre dans un camp de prière. Vɔa le Mawu ƒe aƒe me la, ele bena Mawu ƒe ŋgɔnɔla ɖe, Mawu ƒe aƒea me ƒe ŋgɔnɔla ɖe nanɔ afi ma eye Mawu anɔ ameawo dzram ɖo le aƒea me. Mais dans la maison de Dieu, il doit y avoir un responsable commissionné par Dieu qui surveille et restaure les vies des gens dans la maison. Mi ame geɖewo mi menya vovototo yi ke le gbedoɖaƒe ƒe to dzi kpakple Mawu ƒe aƒe ƒe aƒeme ƒe yayra ƒe teƒe o. Plusieurs parmi vous ne connaissez pas la différence entre la bénédiction du camp de prière et celle de la maison de Ye ta Dieu. mesena bena ame ɖewo gblɔ be yewo dzo le tsɔtsi, yewo dzo le yewoƒe tsɔtsi kpame eye ɖe gbedoɖaƒe. C'est pourquoi j'entends certains dire qu'ils quittent leurs églises, leurs temples pour aller dans un camp Non, de prière. gbedoɖaƒe la gbɔgbɔ ɖe sia ɖe ata va afi ma. Non, dans le camp de prière, toutes sortes d'esprits peuvent venir. Gbedoɖaƒe la gbɔgbɔ ɖe sia ɖe va afi ma elabena menye nunɔlae le afi ma o, menye Mawu nunɔlae nɔna gbedoɖaƒe o. Dans un camp de prière, toutes sortes d'esprits peuvent venir parce que ce n'est pas un serviteur de Dieu Mawu qui se trouve nunɔla là-bas. Pastor, teacher, prophète ye nɔna Mawu ƒe gbedoxɔ me. Le serviteur de Dieu, pasteur, enseignant, prophète, c'est lui qui a l'intendance dans la maison de Dieu. Ame sia ame ate ŋu tso ko ava ɖo gbedoɖaƒe faa. Toute personne peut se lever pour créer un camp de prière. Eye gbɔgbɔ ɖewo ate ŋu va afi ma faa. Et certains esprits peuvent s'y rendre aussi. Vɔ ne wotu gbedoxɔ ɖe na Mawu Yehowa la, Yehowa ŋutɔ nɔna afi ma eye ame yiwo ke nye eƒe dɔtsɔlawo la, ye ŋutɔe tia wo ye wowɔna dɔ nɛ le afi ma. Mais lorsqu'on construit un temple pour l'Éternel Dieu, c'est l'Éternel Dieu lui-même qui y siège. Et ceux qui sont ses ouvriers, ses serviteurs, ce sont eux qui le servent là. Esia mi menya o ye mi ame geɖewo mi dzona le Mawu ƒe aƒe me va xɔna gbɔgbɔ vɔ̃wo le gbedoɖaƒe. C'est ce que vous ne connaissez pas, raison pour laquelle plusieurs d'entre vous quittez les maisons de Dieu pour aller vous entacher de démons dans le camp de Elabe ame prière. yi ke ɖo gbedoɖaƒea menye Mawu ƒe nunɔlae wònye o. Parce que celui qui a créé le camp de prière n'est peut-être pas un Ɖewohĩ serviteur ye de tsa Dieu. ɖo afi ma bena yeakpɔ nane aɖu ta ye. Peut-être qu'il a créé pour avoir quelque chose à manger. Menye Mawu ƒe aƒe mee nye gbedoɖaƒe o. Le camp de prière n'est pas la maison de Mawu Dieu. ƒe aƒe mee nye tsɔtsixɔ yi ke wotuna na Mawu. Le camp de prière, c'est le temple de l'église qu'on Ta bâtit ne ame pour sia ame Dieu. tso ko va ɖo gbedoɖaƒe ɖe gbe me le afi ɖe afi ɖe ko be gbedoɖaƒea, mafe nakpɔ nyuie. Et donc, si tout le monde se lève pour aller créer un camp de prière dans les différents coins, dans les brousses, pour dire que c'est la maison de Dieu, ou bien c'est le Yehowa camp de gblɔ le prière, faites Hebritɔ attention. Yehowa gblɔ le Hebritɔ ƒe agbalẽ bena migagblẽ miawo ŋutɔ miaƒe ƒuƒoƒewo ɖi o. L'Éternel dit dans l'épître aux Hébreux, n'abandonnez pas vos propres Abe ale assemblées, yi ke ame aɖewo wɔna ene o. comme le font plusieurs. Ke boŋ minɔ afi ma yim. Mais allez-y Ne régulièrement. mia woanɔ do xɔ woanɔ do ŋusẽ mi le afi ma ye mianɔ do ŋusẽ mia nɔewo elabena Aƒetɔ la ƒe vava ye ɖo dzi. Pour y être fortifié et pour vous fortifier mutuellement parce que le retour du Seigneur est proche. Hallelujah. Amen. Ta ehiã be míayi ɖe Mawu ƒe aƒe me. Et donc nous avons besoin d'aller dans la maison de Dieu. Ele be míanya nu yi ke woyɔ be Mawu ƒe aƒe Nous me. devons connaître ce qu'on appelle la maison de Afi ma ye Dieu. wowɔna vɔsawo le. C'est là qu'on fait des sacrifices. Akpedada vɔsa, Les sacrifices d'action de grâce. kafukafu vɔsa, Le sacrifice d'action de grâce. subɔsubɔ vɔsa, Le sacrifice gbedodoɖa d'adoration. vɔsa, Le sacrifice de prière. nunana vɔsawo. Le sacrifice des dons. Afi ma ye wowɔnɛ le. C'est là qu'on le fait. Alléluia. Amen. Mawu ƒe aƒe. La maison de Dieu. Alléluia. Amen. Nu ka koe wogawɔna le Mawu ƒe aƒe me? Que fait-on encore dans le temple Ebe de Dieu? woayɔ yeƒe aƒe me be gbedoɖaƒe. Il a dit que sa maison sera appelée une maison de prière. Ah, the house of God shall be called the house of prayer. La maison de Dieu sera appelée une maison de prière. Not a prayer mountain somewhere. Ce n'est pas une montagne de prière quelque No, part. the prayer mountain is different from the house of God. Le camp de prière est différent de la maison de They Dieu. build the house purposely for God La maison de Dieu est construite spécialement so pour that Dieu. they can do prayer there Afin qu'on y prie and do sacrifices there. et qu'on y fasse des So that sacrifices. the Lord who owns that place will bless the people. Pour que l'Éternel à qui appartient cet endroit bénisse ceux qui s'y rendent. Hallelujah. Amen. Ta gbedoɖa ɖewo wɔ ɖe le Mawu ƒe tsɔtsikpa me Et ye. donc la prière se fait dans le temple de Dieu. Eya ta wòle be míado gbe ɖa le tsɔtsikpa me na míaƒe dukɔa kple míaƒe nyona. C'est pourquoi dans les maisons de Dieu, nous devons prier pour notre nation et pour notre bien. Ne míkpɔ Marko ta wuiɖekɛ ya, Quand nous allons dans Marc chapitre 11, egagblɔ le afi ma. il a encore répété. Bena woayɔ nye aƒe be gbedoɖaƒe na dukɔwo Ma katã. maison sera appelée une maison de prière pour toutes les nations. Ke ma míakpɔ gbedodoɖa ƒe ŋusẽ ɖa. Voyons donc la puissance de la Le prière. Luka ta wuiɖekɛ. Dans Luc chapitre 11. Luka ta wuiɖekɛ. Luc 11. Nane dzɔ le afi ma. Quelque chose s'y est passé. Luka ta wuiɖekɛ. Luc chapitre 11, Luka ta wuiɖekɛ kpikpi gbã. le verset 1. Eye wòva me be bena esi wo Yesu le gbe dom ɖa le teƒe aɖe la, eye wòtɔ te gbedodoɖa la, eƒe nusrɔ̃lawo dometɔ ɖeka gblɔ nɛ bena, Aƒetɔ, fia gbedodoɖa mí. Jésus priait un jour en un certain lieu. Lorsqu'il eut achevé, un de ses disciples lui dit, Seigneur, enseigne-nous à prier. Fia gbedodoɖa mi. Enseigne-nous à prier. Wo fiana gbedodoɖa. La prière s'enseigne. Hafi wòwɔna dɔ. Avant qu'elle ne soit Ame ɖe la efficace. fia o. C'est quelqu'un qui doit vous l'enseigner. Fia gbedodoɖa mi. Enseigne-nous à prier. Abe ale si Yohanes fia eƒe nusrɔ̃lawo ene. Comme Jean l'a enseigné à ses disciples. Abe ale yi ke Yohanes Mawutsiɖetaname la efia eƒe nusrɔ̃lawo ene. Comme Jean-Baptiste l'a enseigné à ses disciples. Kristotɔ ɖe sia ɖe ne ekpɔ ɖeɖe vɔ la le be woafia wò gbedodoɖa. Chaque chrétien, après le salut, on doit vous enseigner comment prier. Me ke la fia wò gbedodoɖa. Qui vous l'enseignera? Woafia wò le gbedodoɖa le nu ka sɔleme alo Mawu ƒe aƒe me yi ke nènye alẽvi lea. Afi ma ye ŋgɔnɔlawo la fia wò gbedodoɖa le. On vous enseignera à prier dans les maisons de Dieu où vous êtes brebis. C'est là où les leaders de l'église vont vous l'enseigner. Ame yiwo ke nya gbedodoɖa tso wu wòa, woawoe la fia wò gbedodoɖa. Ceux qui connaissent mieux la prière que vous, il leur appartient de vous Elabena enseigner la Yohanes prière. la nye amegbetɔ vɔ efia eƒe nusrɔ̃viwo. Parce que Jean était un être humain, mais il avait enseigné à ses disciples. Wo dometɔ ɖe va gblɔ ne Yesu be ɖe minɔ Yohanes gbɔ ɖe efia mi gbedodoɖa. Wotsa mi kpɔe be tɔwòa to vovo eya ta fia mi tɔwòa. C'est l'un de ses disciples qui a dit plus tard à Jésus-Christ que lorsqu'il était disciple de Jean, Jean leur enseignait comment prier, alors que lui aussi il leur enseigne comment il doit prier. Eye Yesu ke nu ye wòfia wo nu yi ke mi yɔna be daily prayer. Jésus ouvrit la bouche et leur enseigna ce qu'on appelle la prière quotidienne. Every day, every morning prayer. La prière de chaque matin. Yesu fia wo. Jésus le leur enseigna. Ye mi yɔna be míatɔ si le dziƒo ƒe gbedodoɖa. C'est ce que nous appelons la prière du Notre Père. Enye gbedodoɖa yi ke segment woame atɔ̃ le eme. Une prière qui contient cinq segments. Míatɔ si le dziƒo. Notre Père qui est aux cieux. Wò ŋkɔ ŋuti nakɔ. Que ton nom soit sanctifié. Ye nye subɔsubɔ. C'est l'adoration. Ye nye subɔsubɔ gbãtɔa ema. L'adoration qui vient en premier lieu. Wò fiaɖuƒe neva. Que ton règne vienne. Xɔsetɔwo la do gbe ɖa be ɖe Mawu ƒe fiaɖuƒe neva. Les croyants vont prier pour que le règne de Dieu vienne. Fi ke Mawu ƒe fiaɖuƒea vana. Où viendra le règne de Dieu? Mawu ƒe fiaɖuƒea vana ame ƒe dzi me. Le règne de Dieu viendra dans le cœur de l'homme. Be ne míado gbe ɖa be yeƒe fiaɖuƒe neva amewo ƒe dzi me, na amewo nadze si ye awɔ yeƒe lɔlɔ̃nu abe aleke mawudɔla kɔkɔewo le gbɔ wɔna yeƒe lɔlɔ̃nu ene. Il veut que nous prions pour que son règne vienne dans les cœurs des gens, pour que les gens le connaissent et fassent sa volonté, comme les saints anges font sa volonté dans le ciel. Etɔ̃lia, Troisièmement, míado gbe ɖa bena yeakpɔ míaƒe gbe sia gbe ƒe hiahiãwo gbɔ na mí, menye nuɖuɖu ɖeɖe o. Il voudrait que nous prions afin qu'il pourvoie à nos besoins quotidiens, pas seulement de la nourriture. Hallelujah. Amen. Enelia, Quatrième segment. míado gbe ɖa bena yeaɖe mí tso tetekpɔ me. Il veut que nous prions afin qu'il nous délivre de la tentation. Atɔ̃lia, Cinquième segment. míado gbe ɖa be yeaɖe mí tso vɔ̃ɖitɔ la si ke nye Satana Lucifer si ke nye Mawu ƒe futɔ ganye Kristotɔ ƒe futɔa, yeaɖe mí tso eƒe aɖaŋu vɔ̃ɖiwo me. Il veut que nous prions afin qu'il nous délivre des mauvais projets de Satan qui est Lucifer, l'ennemi du chrétien. Elabe ya Yehowa tɔe nye elabena Yehowa tɔe nye fiaɖuƒe la kple ŋusẽ kple ŋutikɔkɔe tsɔ yi ɖe mavɔmavɔ me. Parce qu'à l'Éternel Dieu appartient le règne, la puissance et la gloire au siècle des That is siècles. daily prayer. C'est ce qu'on appelle la prière quotidienne. Daily prayer wòle be Kristotɔ ɖe sia ɖe nanya ale ke wodonɛ ɖa menye be woxlẽnɛ o. C'est la prière quotidienne que tout chrétien doit savoir comment adresser, pas comment le lire. Ne be yeado gbedodoɖa la ame aɖe anɔ klo dzi gaƒoƒo ɖeka faa. Si vous voulez adresser ce type de prière et le décortiquer, vous pouvez faire une heure de temps à genoux. Ne be yeanɔ ɖe seg yeanɔ doe ɖa segment ɖe le segment wo nua edza azã gaƒoƒo ɖeka. Si vous voulez adresser cette prière par segment, vous pourrez faire une heure de temps le Vɔ faisant. game va yi mi yia ɖeko fia mi ale ke woxlẽnɛ ɖo. Mais il fut un temps, on nous enseignait seulement comment le lire. Egbe amewo gale xlẽ. Aujourd'hui, les gens continuent de le lire. Magblɔ nya ɖeka na mi. Je vous dis quelque chose. Religion le vovo na Yesu ƒe nu yi ke wòtsɔ va woyɔna be tsɔtsi. La religion est différente de l'église de Jésus-Christ. Evelia, Deuxièmement, dénomination ele vovo na Yesu ƒe tsɔtsi. les dénominations sont différentes de l'église de Jésus-Christ. Religion enye be kɔnu vovovowo woayɔ ŋkɔ vovovowo na gbedodoɖa. La religion, ce sont les pratiques traditionnelles que nous faisons. Eye dénomination gɔme be ame ŋutɔ ƒe tsɔtsi ko Et la dénomination, ce sont ye wòtsɔ eƒe ŋkɔ da ɖe dzi. c'est l'église que quelqu'un lui-même a créée et a attaché son nom. Ye wòbe ye nye amegã. En disant qu'il est le chef dans cette dénomination. Dénomination, ema. C'est ce qu'on appelle la Eli dénomination. xexea me. Dans le monde entier. Religion li hawo hafi Yesu va. La religion existait bien longtemps avant que Fifia Jésus ne vienne. dénomination ye va xɔ eteƒe. Maintenant, ce sont les dénominations qui ont pris Ye la ta mi place. tsɔ ŋkɔwo na míaƒe asaɖewo vovovovo ye mi le gblɔ be míawo nye tsɔtsi yametɔwo, míawo nye tsɔtsi yametɔwo, míawo nye tsɔtsi yametɔwo. Efia be ele ƒo nu tso dénomination ŋuti. C'est pourquoi nous donnons différents noms à nos différentes églises que nous créons et nous nous réclamons en disant: j'appartiens à telle église, j'appartiens à. C'est qui dit que nous nous glorifions des noms de dénominations. Dénomination gɔme the name of somebody. La dénomination veut dire le nom qu'on donne à quelque chose. Amea ŋutɔ ye ɖo tsɔtsia menye Mawu ye ɖoe o. C'est la personne qui a créé l'église Yesu qui l'a ƒe créée, ce n'est pas tsɔtsi Dieu. ye nye ame yiwo ke ye ŋutɔ ƒle kple eƒe ʋu. L'église de Jésus-Christ constitue ceux qu'il a rachetés par son Amewo sang. Katã xɔ Yesu dzi le xexea me woyɔna bena enu ka Yesu tɔ yiwo ke nye universel le xexea me. Et donc tous ceux qui ont accepté Jésus-Christ dans le monde entier, on les appelle les chrétiens sur le plan Vɔa universel. Vɔa godogodo ele bena ame ɖewo ame mawo anɔ ƒoƒu ɖe afi ɖe bena woatɔ nɔ srɔ̃ nu eye mawo anɔ yrɔ eye mi yɔna be the house church or the local church. Mais il faut que ces gens se rassemblent dans des confréries, des groupes pour pouvoir étudier la parole de Dieu, faire les choses ensemble. C'est ce que nous appelons l'église locale. Eta ne mi kpɔ Biblia me tsã la wometsɔna ŋkɔ nana wo. Et donc dans la Bible, vous verrez qu'on ne les nommait pas. Wotsɔna du yi ke me wole aƒe ŋkɔ kɔ yɔna woe. Mais on les appelait plutôt par le nom de la ville dans laquelle Egbe se ya trouvaient. Míawo ŋutɔ mi va tsɔ ŋkɔ ɖe le Biblia me ye míetsɔ míatsɔ na míaƒe tsɔtsiwo ye mi trɔ zu guru ɖe nene ƒe hatsotso mawo dzi. Aujourd'hui, nous choisissons des noms dans la Bible que nous attachons à ces différentes églises et nous devenons les gourous de ces Eye le églises. Míaƒe Togo la míame geɖewo mi mese nu ma gɔme ta mi xɔ se be nu mawo nye tsɔtsi menye tsɔtsiwo nye o. Et au Togo, C'est bon nombre d'entre denomination nous, or religion. Bon nombre d'entre nous ne comprenons pas ces choses. Donc nous croyons que ce sont des églises. Ce ne sont pas des églises, ce sont des dénominations, Yesu des ƒe religions. Tsɔtsiawo dona gbe ɖa le Yesu ɖeka ƒe ŋkɔ me. Dans l'église de Jésus-Christ, l'on prie uniquement dans Tsɔtsi le ɖe nom de sia ɖe Jésus. Alo hatsotso ɖe sia ɖe ke medona gbe ɖa le Yesu ɖeka ƒe ŋkɔ me o, alo menɔna agbe le mawunya nu o la menye Yesu ƒe tsɔtsi. Toute église ou toute organisation qui ne prie pas au nom de Jésus-Christ seul ou qui ne vit pas dans la parole de Jésus-Christ, ce n'est pas Ta à Dieu. Enugbãtɔ efia wo daily prayer. Et donc la première chose, il leur a enseigné la prière Si ke quotidienne me five segment le. Qui contient cinq segments. Nanya le ko do ne ɖa. Sachez comment l'adresser. Ŋdi sia ŋdi. Chaque matin, Ga 4 alo ga 5. À 4 heures ou à 5 heures, Hafi ne ga 6 naƒo. Avant 6 heures. Elabena eƒe amenuveve le yeye ŋdi sia ŋdi. Parce que sa grâce est renouvelée Eya chaque ta ele bena matin. na na mlɔ anyi afɔ kaba eye ga 5 me ne wò hã nàgblɔ bena Yehowa woe nye gã, woe trakɔ, woe nye gbɔgbɔ trakɔ, medo wò ɖe dzi, mekafu wò ŋkɔ, egana megafɔ le ŋdi ya, egana lãmesesẽ, Yehowa ye, medo wò ɖe dzi, yayra na wò ŋkɔ, ŋutikɔkɔe na wò ŋkɔ le dziƒo boo, wò ŋutifafa neva na mí le anyigba, Yehowa ye, nam ŋusẽ bena mate ŋu a nye fiaɖuƒea ƒe dɔwɔla eye makaka nyanyuia na amewo ƒe ɖeɖekpɔkpɔ. Et donc vous devez vous coucher très tôt et vous lever très tôt pour pouvoir louer Dieu, dire à l'Éternel Dieu qu'il est grand, qu'il est le Dieu tout-puissant et demander à l'Éternel Dieu la grâce pour pouvoir vivre dans toute la journée, dans la victoire et dans le règne. Eye nàdo gbe ɖa be Mawue me mele menye fiaɖuƒea me ƒe dɔwɔla ta medo gbe ɖa be wò fiaɖuƒe ne sɔ ame ɖewo si le woƒe dziwo me le ŋkekea me. Et prier encore en disant: Dieu éternel, puisque je suis serviteur du royaume, dans le royaume, il faut que bénis-moi pour que je sois une bénédiction pour d'autres personnes dans la journée. Menye beni mɔ ado gbe ɖa na Mawu bena eƒe fiaɖuƒe ƒe dɔ na yi edzi. Prier Dieu pour que l'œuvre de son royaume puisse continuer. Efia be Mawu ŋutɔ medzata do gbe ɖa bena yiƒe fiaɖuƒe ƒe dɔ na yi edzi o ta ewɔ ame yi ke xɔ Mawu dzi sia etsɔ dɔ ma na wò bena nàdo gbe ɖa bena yeƒe fiaɖuƒe neva amewo ƒe dzi me bena amewo nawɔ yeƒe lɔlɔ̃nu ta megaŋlɔ Mawu fiaɖuƒea ƒe nyona be le gbedodoɖa me o. Ce qui veut dire que Dieu lui-même, puisqu'il ne peut pas prier pour que son règne vienne, il nous a donné cette mission. Et donc, il nous appartient à nous de prier pour que le règne de Dieu vienne dans les vies des gens. Donc, n'oubliez pas ceux qui sont du dehors dans votre prière quotidienne. Do gbe ɖa bena Mawu nena yi be yeƒe hiahiã ne su ye si gbe sia gbegbe. Priez pour que Dieu pourvoie à vos besoins quotidiens. Eye nàdo deliverance ƒe gbe ɖa. Et faites la prière de Bena Mawu délivrance. naɖe wò tso tetekpɔ elabe tetekpɔ li. Pour que Dieu vous délivre de la tentation, parce que la Eye tentation Mawu existe. neɖe wò tso míaƒe aɖikatɔ yi ke nye Abosam la ƒe asi me. Et que Dieu vous délivre de notre adversaire Ye qui nye est Satan. gbedodoɖa gbãtɔ yi ke wòfia mi. C'est le petit de prière Emegbe que nous gama enseignons. fia gbedodoɖa yi mi bena ɖe míanya le ke wowɔna nyaxɔɖakɔ ƒe gbedodoɖa ɖe dukɔ yi ke me mi le kple dukɔa ƒe ŋgɔnɔlawo wonye leaderwoa míado gbe ɖa ɖe wo ta bena ɖe wo míanɔ ŋutifafa me le dukɔa me eye bena ɖe wo míado gbe ɖa ɖe wo ta be ɖe wotsɔ woadze si Mawu yi ke woyɔ be Yehowa. Ensuite, il nous a enseigné de prier pour les leaders du pays dans lequel nous sommes, les autorités du pays, afin qu'eux aussi ils connaissent celui qu'on appelle l'Éternel. Hallelujah. Amen. Akpɔ le te Timote ƒe agbalẽ gbãtɔ ta 2 kpukpui gbã va se ɖe etɔ̃lia. Vous le verrez dans 1 Timothée 2, versets 1 à 3. Ebe mi xɔ nya ɖe akɔ na miaƒe dukɔ si me mi le bena ŋutifafa nanɔ dukɔa me. Il a dit: intercédez pour la nation dans laquelle vous êtes pour qu'il y ait la paix dans ce pays. Eye mi do gbe ɖa ɖe miaƒe dumegã yiwo ke ɖu kpɔ wonye amegãwo le mia nua mi do gbe ɖa ɖe wo ta bena Mawu nakpe ɖe ŋuti woata wɔ dɔa nyuie. Et priez l'Éternel pour les autorités qui sont élevées en dignité au-dessus de vous, pour que Dieu les aide à bien remplir leurs fonctions. Eye mi do gbe ɖa bena esi wònye be menye wo katã dze si Mawua wa si ke mi nya wa mi do gbe ɖa bena Mawu nana be Mawu nahe wo tsɔ wo va Mawu ƒe sidzedze gbɔe. Et priez encore l'Éternel afin que puisque Puisque nous tous, nous ne connaissons pas Dieu, eux aussi, ils viennent à la connaissance de Dieu. Eye woakpla asi kɔ na Yesu eye woade ha kple Yesu bena Mawu ƒe dziku magava dukɔa dzi o. Afin qu'ils embrassent Jésus, qu'ils soient en relation, en communion avec Jésus et que la colère de Dieu ne s'abatte pas sur le pays. Eya ta ne mi le gbe dom ɖa bena Mawu ƒe fiaɖuƒe neva, nenema ke míado gbe ɖa bena ŋutifafa neva dukɔ yi ke me mi le. C'est pourquoi pendant que nous prions pour que le règne de Dieu vienne, nous devons encore prier pour que la paix de Dieu vienne dans le pays dans Ne lequel mi nous le gbe sommes. dom ɖa be Mawu ƒe fiaɖuƒe neva le gbɔgbɔ me le amewo ƒe dzi mea, ele be míadzi bena dukɔ yi me mi le hã míado gbe ɖa be Mawu ƒe ŋutifafa nenɔ anyi eye dumegãwo yiwo ke le ŋgɔgbe la, Mawu nate akpe ɖe wo dzi woawɔ dɔ nyui eye wowo katã hã woate adze si Mawua bena Mawu ƒe yayra wòanɔ dukɔa dzi vam. Si nous prions que le règne de Dieu vienne dans les cœurs des gens sur le plan spirituel, nous devons au même moment prier pour que la paix de l'Éternel Dieu vienne dans le pays dans lequel nous sommes. Et prier aussi pour les autorités de ces pays afin que Dieu les aide à bien remplir leurs fonctions dans le pays. Elabena ne ŋutifafa mele dua me o eye dumegãwo mete le kpɔ ŋutifafa yi dɔ dzi nyuie oa, edze nya nye problème na mía kristotɔwo tsa le dua me. Parce que si la paix de Dieu n'est pas dans le pays, que les autorités aussi ne sont pas en paix pour bien remplir leurs fonctions, nous, les répercussions négatives retomberont aussi sur les chrétiens qui sont dans le pays. Pray for the kingdom of God. Pray for the nation in which you live. Priez pour le royaume de Dieu, priez And pour pray la for the leaders. Et priez pour les leaders, For peace. pour la paix. And then the last one. Et le dernier point, Pray for prosperity in your nation. C'est de prier pour la prospérité dans votre pays. Prosperity. La prospérité. Togo is living in peace. Le Togo vit déjà dans la But paix. it remains prosperity. Mais il nous reste la prospérité. Togo le ŋutifafa me. Le Togo est déjà dans Tso la le paix. 2000 kaka va se fifia Togo le ŋutifafa me. Depuis l'an 2000, le Togo est déjà dans la paix. Meka nane yiwo ke dzɔ va yi o. Peu importe les événements qui Míaƒe sont ŋutifafa passés. nyo wu dukɔ ɖewo me tɔ. Notre paix est meilleure Nous, que il celle d'autres kpɔtɔ fifi nations. la ya. Ce qui nous reste, Ye nye be míado gbe ɖa bena Mawu ƒe prosperity enu dzedzi na me edɔ na dzedzi eganyawo na ayi dzi nyuie eye nu na sɔgbe na mi le ŋutifafa me ye míakpɔ nu aɖu. O ele be míado gbe ɖa bena nu ma nava me Yehowa bena mido gbe ɖa ɖe mi dzi dukɔ yi ke me mi le vɔ nuwo mele dzi dzem abe leke mi susu ene wa mido gbe ɖa ɖe ta na Jehova bena Yehowa nena be eme na nyo nɛ ne eme nyo nɛ la eke eme la nyo na mia Mawua Yehowa subɔlawo hã le du ma me. C'est que nous prions pour qu'il y ait la prospérité de l'Éternel Dieu à tous égards, dans tous les domaines, sur le domaine de l'éducation, sur le domaine du travail, dans tous les domaines, afin que les gens puissent bien faire leurs activités et y tirer beaucoup de profit, pour que les activités roulent dans tous les secteurs dans le pays. Et parce que l'Éternel Dieu a dit: Priez l'Éternel, cherchez le bien de la nation dans laquelle vous êtes et priez l'Éternel en sa faveur, afin que si le pays prospère, vous qui avez prié, vous prospériez également. Pray for the kingdom of God to come into the life of people. Priez que le règne de Dieu vienne dans les cœurs des gens. Pray for your nation and pray for your leaders for peace and for prosperity. Priez pour votre nation, priez qu'il y ait la paix et la prospérité dans la vie des In autorités, the dans le pays. house of God. Dans la maison de Dieu. In the house of God. Dans la maison de Dieu. Eya ta mele me kpɔm bena woaɖe mɔ na mi ne míate ayi ɖe Mawu ƒe aƒe me míado gbe yawo ɖa. C'est pourquoi je m'attends à ce qu'on rouvre le plus tôt possible les maisons de Dieu pour qu'on s'y rende pour faire ces prières. Mikpɔ fie. Écoutez, Hafi ne woada akɔa, avant les élections, mía ame ɖewo míetsi nu dɔ, mítsi nu dɔ, mído gbe ɖa, míwɔ spectacle ɖewo si ke miawo mi menya o. Certains d'entre vous, certains d'entre nous, pardon, avions jeûné, prié et fait certaines choses qui vous sont inconnues. Gbedodoɖa yi ke nye ame do ɖa vevie nye bena ŋutifafa nanɔ anyi le kɔdada ƒe game. La prière que moi j'avais fait sérieusement, c'est qu'il y ait la paix pendant les échéances électorales Eye ʋukɔkɔɖi meganɔ anyi o. Et qu'il n'y ait pas de effusion de sang. Eye mi ma se le afi ɖe bena parti ya kple parti ya wowɔ dzre le afi ɖe woda kpatsa woda tu kple tɔwo anyi bena mi magase nya ma o. Et que nous n'apprenions pas qu'il y a eu des heurts entre les militants d'un tel parti politique et les militants d'un autre parti politique. Et Mawu qu'il y Mawu wɔe alo ait des armes. Mawu wɔe alo mewɔe o. Dieu l'a fait ou Nu non? ka ta mi ma da akpe na Mawu ɖe ta be Pourquoi ne pas remercier Dieu pour gbedodoɖa cela? ye mi wɔ hafi wòva me o. Parce que nous avions prié pour que cela arrive. Gbedodoɖa mi wɔ ye. C'est la prière que nous avions Zã faite. kple kele. Jour Elabena ne dua me mefa o nye William nye mate anɔ dua me o. Parce que si le pays n'est pas en paix, moi l'apôtre, là, je ne peux pas y résider. Eye menya nu yi ke parti politique ƒe kɔdada ƒe nya menya nu ko hena va le Afrika. Et je sais ce que causent les heurts entre partis politiques en Afrique. Hallelujah. Amen. Ye na bena ŋkeke kpɔtɔea yi ke woawu campagne nua. C'est pourquoi le dernier jour des campagnes, Ye Mawu to na bena Dieu m'a dit ma wɔ posters wo ɖe nye ʋua ŋuti. De faire des posters pour les coller à ma voiture. Eye ma ŋlɔ ma wɔ plaque ɖe ma kɔ da ɖe nye ʋu ya ƒe tame. Et que je fasse une plaque que je placerai au-dessus de ma Eye voiture. eɖe nu fiam le alɔ be ma ŋlɔ nu ame etɔ̃ ɖe plaque ya dzi. Et il m'a révélé trois choses que je devais écrire sur la plaque. Be ma ŋlɔ bena the peace of God for Togo. La paix de Dieu pour le Togo. The prosperity of God of Of Jehovah for Togo La prospérité de l'Éternel Dieu pour le Togo. And the good governance for Togo. Et la bonne gouvernance au Togo. Ye me kɔ ɖi tsa gbemagbe eye amewo wotso campagne gbɔna kple tɔ ntsa me le wɔ campagne le lua me. C'est avec cela que je m'étais promené dans la ville. Pendant que les gens battaient campagne, moi aussi je battais la Parce que main. Fifi la ya nuwo gale ʋua ŋuti na me. Jusqu'à présent, ces affiches sont toujours sur ma That is voiture. My own car. I'm using for campaign for God and campaign for Togo. C'est ma voiture personnelle que j'utilise pour la campagne en faveur de Dieu et en faveur du Togo. Gbedodoɖa mekpɔtɔ te o. La prière n'a pas encore cessé. Ele be prospérité nava. La prospérité doit arriver. Ele be tsɔtsiawoe na do gbe ɖa. Et il appartient aux églises de prier. Dans la maison de Dieu. Dans la maison de My Dieu. House shall be called a house of prayer. Ma maison sera appelée une maison de prière. Eye corona ya va ye tsɔtsi kpawo tua menye dzidzɔ mo le na nye William ya. Lorsqu'il y a eu cette pandémie du coronavirus et que les églises ont été fermées, ça ne me réjouit pas, moi. Ele yi viɖe viɖe. Mais je rends grâce à Dieu parce que la situation s'améliore peu à peu. Tsɔtsi kpawo ne míata ƒoƒu vi ɖe anɔ gbea do ɖa bena nu yawo míanɔ gbe yawo dom ɖa ɖe dukɔa kple míaƒe nyona ta. Donc on pourra rouvrir encore les églises pour que nous fassions ces prières dans la maison de Dieu. Pas à la maison, mais dans la maison de Dieu. Que Dieu bénisse. Ezã ne dze dzi na mi. Bonne nuit. Egbe nye ku ɖagbe. Aujourd'hui, c'est mercredi. Agase míaƒe nyawo le Radio Sport FM. Vous nous suivez encore sur Radio Sport FM à 22h. Eye etsɔ hã agase míakɔ le radio bubuwo dzi. De même, demain, vous nous suivrez sur d'autres chaînes de Nɔvinye pastorwo. Bien-aimé pasteur. Mina míaɖe fia bena ministrewo míenye le Togo bubu nanɔ mía ŋuti. Démontrons que nous sommes des ministres de Dieu au Togo et soyons honorés. Ne mi gbe be yomedza ɖe mɔ be bubu nanɔ mía ŋuti nya manɔ attaque wɔm na mi. Si vous refusez de laisser que le ministère soit honoré au Togo, moi je vous attaquerai toujours. Ne bubu mele Togo ƒe dziɖuɖua ƒe ministre ŋuti o, womate ŋu bu président Faure o, womate ŋu bui o. Parce que si les ministres togolais n'étaient pas honorés, le président Faure ne pourrait pas être respecté. Donc si nous les pasteurs, les serviteurs de Dieu ne sont pas honorés au Togo, l'Éternel Dieu ne pourrait pas être honoré. Donc ne me haïssez pas pour ces choses. Aidez-moi plutôt à ce qu'on puisse bien continuer pour la prospérité du pays. Priez plutôt pour moi. Car c'est la puissance que je leur donne. Que Dieu bénisse. Bonne nuit à tous. Shalom. Paix. Bye bye. Bye. Vanɔ míaƒe dziwo me wonye akɔfala nyuietɔ haleluya himalala shalalebio dadada.